Aruba manera nos a keda informa den oranan di mainta pa e noticia relampago pues cu detencion di e yu di Prome Minister Kevin Wever y tambe yu di lider politico di Pueblo Prome esta Christopher Williams. Nos ta bay combersa cu abogado Mister Desiree Cruz cu ta bay conta nos mas di parti di su cliente Williams pa locual ta e detencion di dia di awe. Señora Cruz konta nos, Bon tardi, nos ta bibo riba binticuatrohora.com. E detencion aki di sorte un manera of otro a cay di sorpresa mirando con largo e investigacion a tuma pa e sucedido. Sí, corecto. Basta siman for di aña pasa, segun mi ta november, cu ta tin e sucedido na Asia. E restaurant banda di hotelnan. E momento cu esaki a pasa mi a wòrdu yama dor di famia di mi cliente, Chris, unda cu nan a bisa cu nan ta pensa cu ta bay tin presion politico y pa nos cuminsa tuma contacto cu recherchenan y berdad na e momento ey di biaha mi a cuminsa yama kinan. Mi a yama mas cu shete biaha, mi a manda mail tambe, fax pa OM pa puntra nan cu si nan kier scucha mi cliente cu mi cliente ta dispuesto pa meld boluntariamente ya for di mi ta papiando di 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 ban bisa un dos tres dia despues ku esaki a pasa. Nos a tende tur e tempo otro banda di ègt politica unda ku nan ta bisa ku lo e ta lo e ta fugitivo lo e no ta bin meld pero echo ta ku for di kuminsamentu nos a bisa ku nos kliente no tin nada di skonde. E kier duna su declaracion pasobra nos no kier e show politico, e show rond di henter un posibel detencion. Nos no a tene nada mas, Pascua a pasa, aña a cera y habri y awor aki nan berdad e noticia cu nan ta busquele pa detene y mesora cu nos a comprende esey nos a melto tambe awe merdia aki nan pa duna e declaracion y esey a tuma lugar tambe awor aki nan. Tur e cosnan cu mi cliente a trece dilanti cu absolutamente no tin nada ke ber cu ningun tipo di pelea of bringamento of dalmento of abuso, tampoco di vernieling, destruccion tampoco. Pues el a duna su declaracion, awor aki ta den man di oficier, dus di fiscal, si ta detene of no. E sospechonan ta locual bo a cay menciona? Esey ta e sospechonan specificamente? Si, corecto. E sospecho ta cu lo ta tin maltrato y den openlijk geweld plegen, dus den publico y cu mas persona y tambe destruccion. Pero esey ta di otro banda tambe, dus di dos dos banda bo a comprende cu ta e mesun sospechonan ta riba mesa. Bo tin un amplio carera, señora Cruz. Bo a yega un caso pa locual ta e sospechonan aki bay di e magnitud aki cu ta tarda asina hopi. Si, e ta hopi straño. Normalmente ta pasa directo, bo ta haya sa, bo ta haya claridad hopi hopi lihe. Ami no a wak ainda e video beeldennan cu mi a pidi for di seis siman pasa. Dus mi ta haya ke ta bai hopi straño. Y e presion ta berdad cu tin hopi presion politico. Mi ta spera pa e hobennan, pa tur dos e hobennan cu ta awor aki nan deteni, cu lihe por bin claridad. Mi ta kere no ta mes asina cu mes tin tanto presion politico riba hobennan cu mes anan mes directamente no tin nada ke ber cu politica y tog nan mester saya, mes cuando bisa slanan politico innecesariamente. Mi ta spera cu e berdad sali na cla, cu mi cliente berdad no tin nada nada ke ber y cu berdad politica keda leu tambe di husticia. Husticia pa ta pa tur hende y tur cu haci malo mester haya su castigo, pero si no ta asina bo mester mira e persona tambe como e persona ei cu e ta. Y jammer trobe un biaha mas cu tanto politica ta worde haci cu esaki, tanto hende ta worde hinca den un asunto di algun hoben cu a pleita berdad of bringa of whatever kico nan a haci cu mester sali na cla cu a pasa, si mester bay paga algo esey mester tuma lugar gewoon, pero cu tanto cos mahos ta worde bisa di parti, ban bisa den parti den caso di mi cliente, mescos cu lo ta fugitivo of mescos cu no kier a meldo, siendo un biaha mas mi no ta exagera. Dos mail, fax y tantisimo bia cu mi a yama cu mi cliente ta cla pa duna declaracion. Enton bo ta mira atrobe cu na Aruba tin tanto, ya, malesa politico, lastimamente. Y awor ki ta na fiscal pa dicidi si e ta bay pasa e weekend aki of mas o menos kico bo ta kere cu ta bay ta mas o menos loke fiscal lo pensa riba e caso aki? Ok, ta full depende di kiko ya fiscal a tin di e otronan, si tin varios declaracion cu a worde duna. Mi cliente ta para riba su inocencia. Mi ta spera cu fiscal por mir'el e bon mane ke ta y e por bay casa awe. Pero nos lo tende mas ainda den e oranan cu ta sigui. Danki. Danki na bosnan. E ta palabra pues di abogado Meester Desiree Cruz cu ta representando Christopher Williams den e caso unda cu dia 14 di november ultimo aña pasa Williams hunto cu su ruman lo ta sospechoso hunto tambe cu Kevin Wever di a comete un ke otro destruccion den un clubnan nocturno como tambe lo a agredi un ke otro. E caso aki ta hibando un rabo basta largo y nos di 24.com ya caba por a comprende cu e yiu di Prome Minister Kevin Wever actualmente un rato pasa lo a sali for di warda di Shaba y lo a wordo transporta pa e warda Centro di Husticia Macuarima na Santa Cruz. Pues ta mustra cu e su detencion lo tuma un tiki mas largo. No tin espera di kico ta bay ta e decision di fiscal pa locual ta Christopher Williams. Ami ta Marcus Minosa, nos ta e prome den noticia.